Hasteo samung sitra rok tai manwi khwnwi rok khokjakmani patimung rok nukjagwi no tongo. Haino hai obo hai patimung patiokha srang salo Bisramganj hatio khoroksa takhuk Ronju Debbarma Udaipur Degree College o rwngswrwng tongo bo. Bini kami wngkha Melagor PS bai khopjak Twijiligo. College o thang laisu khaina bagwi jwngjal wngwi tongmani bagwi thangnai 5 mas swkango bike malkhung paikha college thang laisu khaina bagwi. Tini rwngnok kotorni phirok phuru Bisramganj Lenglama hatio tiffin chana bagwi hapmani kisasa jorani yagulo phirok phaimani bini bike malkhung se manliya. Sabo jani siniya nukya bini bike khogwi twlang thangkha, sikokni yago kwlaina nangkha. Oboni bagwi bo tabuk joto lukurokno kobokha bini bike no kebo nugwi tongkhe bini kokduk number bai kwrwngna bagwi. Bini kokduk number wngkha 9863955211. Bisramganj ni simi Buddha Debbarmani koktwma, Chumui TV. Kwmamani tamo bike? R15 blue color. Company tamo? Yamaha. Yamaha. Tam khe kwmamani emni? College thang phainai tiffin chana hwnwi, bajana stall tola kwlai thangkha. Srapsa 15 minute sisi. Doglai se bike kwrwi kha. Bo bazaro norok emni? Bo Bisramganj bazaro. Bisramganj bazaro. Hwnkha khe nini bike ni color rok kisa sai khna la? Bike ni color khe blue color. Button thita. Bwswrok balok khna paimani? Paimani 4-5 mas wngkha. Kwtal siko hwnkhe? Number plate maya khu. Hwnkhe thana rogo kunu jaga rogo thathaka nwng? Thana thangwi saikha. Borok nainani sao ta. Naina hinwi sao. Hwnkha hwnkhe nwng dol kaisa habwinai tiffin chana hwnwi achuklai drop. Hwnkhe chalailiya, dol rok phainai bachakha, aphuru kok salaikha. Bo chalailiya, thalaisinai hwnwi thangphuru bike naimani bike kwrwi ah jaga. Bike, ah jaga mani bike kwrwi kha ta na? Bike kwrwi. Hwnkhe ah gana ni borok no swngwi naikha, nula nuk hwnwi. Borok sao, "Nukya, norok malik to chwng saimanya, sabjani twlang thangbaikha." Haini hinwi sao, ta hwnkhe chwng thana thangwi FIR khaikha. Bo thana o FIR khaikha norok tini? Eko Bisramganj PS. Bisramganj PS o. Nokni bike hwnkhe blue simi da na, bike ni logi tamo onyo color rok to tong? Blue no. Blue color eko version 3. Version 3 na? Yamaha na? Hwnkha hwnkhe ta kaisa kok swngna muchungma khe je norok khe bo jagani phainai, o jaga bike ton phaimani? Chwng simi ani para to Tojilingo, chwng Udaipur college o porio. Udaipur college o? Acha. Sor tiffin chana hinwi bike ri tongo. Nini mung khe tamo? Ronju Debbarma. Nini mungwi da bike? Darani. Nini darani mungwi.